Hello, hwnkha hwnkhe joto nai tongnai rokno puila no nakar se ma sano. Tamni hinmale norok puila je yamrokni part 1 nainai rok khe nukna, hwnkhe je a yamrokni part 1 nukya khungkha hwnkhe oboni link description box o link rijak tongo, hwnkhe norok a part 1 o thangwi naimano jara nukya rok hwnkhe. Jara nuknai rok hwnkhe nukkhana je puila phuru o chini Omor bai Mili ta hwnkhe ano naina thangmani borok ta ano iko yamrok bai kainani hinwi hwnkha hwnkhe je ani a nogo ano naina thangmani no, chwng tabuk a nokno use ma khaisinai tamni bagwi hinmale chwng tai extra gana o nok manliya hwnkha hwnkhe je ani nok hinwi aphuru phunukjakmani nono abo tabuk bongni nok wngsinai ta hwnkhe abono nokno tini ma saka hwnkha hwnkhe aboni bagwi norok bo naidi hwnkha hwnkhe a nokno bini nok khlai khibisinai hinwi norokni bagwi bwskango ma nukjakha hwnkha hwnkhe. Hwnkhe chaya rok tongkha hwnkhe nakardi. Hwnkha hwnkhe tinini video no bahai norok paithak jora nai tongdi tei norok amswk hamjakma rwui norok amswk support khai tongkha hwnkha hwnkhe tei norok 1 lakh bo kari rijak bwskango tei bo twlangna hinwi kha khlaio norokni hamjakmano chwng kunu dino suri manglak guys hwnkha hwnkhe amswkno sanai hwnkha hwnkhe tabuk phari chwng chini video nailai sinai tinini. Abo bai o, call haimano ke da receive khaide. O, ni phaide receive kha khai. Hai, om sopsa. Ang ya sa kya? Ang kam nang, boss kam nang call khayo. Tai number bo siniya. Ha, omorok bahai gana gana. O manwi rokno ba just phano husidi, tai hubai langliya. Daily hui nai bwla. Sabo call khaisa, receive ba khaisa. Ang number si sini ang call si receive khaliya. O, yamrok le, yamrok, yamrok. Call se phaio hwnkhe ba. Nwng ekbar tole receive khainai na nango bwle ha? Sabjan call khaiya kaham da kaham da wngkha norok bai kwthwi khobor nasto khobor mangala. Bati borok bai tongna khang ba. 10 miss call phaijak. Wana jago ang le. Call khaima naini kha. Hello, sabo wngkha? Hello, bai, ang se. O, mwtai siblasa. Nwng phaiya himya ke? Ang phaijak, Mandai Gurumoni studio mo sokphaikha to bai, nwng samno suk jora no. Hwnkhe tabuk ang bank phainani amo tabuk maya wngwi tongkha. Aibi na call khaisukha bwlasa. Nahala, khwnagra di number sini hinwi se receive khaya hwnwi manwi hui tongwi ta. But abo number sini hinwi bang tiki receive khai manai siblasa. Ang adha ghonta jori aro nokno call khaimang, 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 naisingmang, naisingmang, yasek yak rwai sukkai, bwrwino. Hwnkhe khwnagra di abono, kisa naisingra di hwnkhe ang dodoro nini kumui no ri rohorano. Yakung rok rwai bai sukha, gari tamo jani call rok receive khaiya nok nukya de, ekdom ang le gari rohori kumui no. Bini bungno yamrok omtwrwng sai lab kwrwi. Akon do, kisa naisingra ni mwnai ang rohori tongo nini kumui no. Dakti phiya bai rohori. Tabuk no rohori, tabuk no toni kha ko do. Nukhra bwle nwng sab call khai, mwnai si call khai, bhakya abo number sini hwnwi amtwi khe receive khai wng to. Aswk tongkho, basa di, thani nai di thangwi. Sokma kya hwnmani khne di bo. Tam je ja phano na aswk phwrwngna nangma kwlai khe ang bo. Tam thamchi mang aswk ano ching ching jolok jolok kar khano bo aswk. Ha? Tam aswk amo ang le tension kai yo. O, phone jora hojak le na hade. Nungwi sini mara hosinai. Bwtwi khe sinane bono phone rohoya hwnkhe. Ai, khna khna ta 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 yo. Phone twlang di phone. Ang muitu mai khe mai nwng phano twlang nang ble. Muitu khaioi. Bwtwi khe nwng sini ang khe call khai thanai sa. Thani dadi thani, ako thani. O. Ye ja pa sana go. Hadum no pa to sa. Ko khara khai sa. Borok no sa bukhuk sana mang, bukhuk sana mang. Jola ya, khe no. Thani mo borok just ta. O, bi mwnai chok bwrwi hingkha kai. Ang bar khe sininai, tomjang colour ri kanwi phaikha. Tomo ri colour kanwi phai hinwi se swngwi ma nainai. Masuranga, ni mwnai bwrwi si hingkhe tomo ri colour chumui haisa. Kwpal se khaisa ono kwpal. Nwng ang tangwi phunukgo ang khe saiman haija bo nokni tam ri ka haija ha. Kok khai thani borok hinwi swngkhe rok khwnana tam siya gin borok rok number malai nai bai haya bo. Tamo kala ri rok wng rwngo. Ha? Tangwi jono ang phunukgo silo. Kok khai swngwi thani ta bo nokni tamo khe ri ka haija ang bo saimanya. Tang se photo ang makla khe tam swng nwng bai yamrok yamrok tam rwmai yamrok nwng. Ma, nono yamrok rang sini phar mari sini tabuk ang. Huh? Thani hai, thong thong tong jao kho. Dati. Wan suka, wan suka. O, pok pok jok khole, swng haijak liya. Bini to mwnai hinkhe ani khe tom kwlaino thansi doti ma swngjak wngnai. Ma Suranga. Tamo kha? Ni si mwnai hinkhe ang tamo ringna sa. Ma, nwng swi kwlaio nana nung di nana. Nana. Hare! Ma, ma, ma. Ma, omo hai borok ba ang le bokhorok ko swan bokhorok. Tong kep script la ya siagra. Oh, hamdang kana. Ni obo ya. Amo bo kana se wngkhana. Lama se par wngwi maya tongkha. Lama se par khe ma regerano. Hamdang kana. Omo ya. Om phone bai se kok sai tongo bo kana wngwi manglak. Phone se khai ma nainai. Hai, busy se la ha. O nana. Hai. Sabo nana. O kumui se ble. O kumui. Ma, nang bor tong kha sa. Nung da? I, ang no no call khaimani phungo. Oh. Mayo, mayo, tam se le khabo. Da ka hinde. E, tam se le kha hinde. Oro nana ro ringi tong kha no. Ma, kumui le suka tini. Hema ka ano naisingma naisingma. Nana, amo toma bag sa saka gana. O, nang mani bag nung ya khojo kumui. He. Tama bo nana rok nung tong. Mo kumui le, kumui kumui phana mang thung tongo. Tama bo nana rok ringi tongkha. Hadi dadi phat phat, bai nai sung tongna. O bai, oi. O mayo, sokbai kha. Ha, sokha ang bo. O mayo, hadi bag. Ma, juta. Juta le, sokha le, sokha le, sokha. Tamo kha, tongma tho ati khe asuk di. Ma, kha sokha ang te bo, ma. Ma, hani mwkhang rok kwchak kwchak hai bai kya lengjak sokha na satung ni. Satung, ma, bwsa saima. O kumui doi te thangya tam jani ano. Ongo, ang nono kana rok sing na ble, hinwi nana rok ringwi tongo yo. Khna gara de. Ano sida, nwng kamchwlwi chumui phaima sa tam sing phaima, tam kamchwlwi chumui phai po, tam nung nai phu. Hala abo kun kok dan khna. Nang khe tam se dadi rohoya hino, bwswk khe satung bwswk. Dati no ri hor ko koi bar se nogo kiphil ka saya man. Tam kwlai nai pho, tamo, ongo dress chumjak wng khna po. Tamo khe sini nai phu thangwi. O mayo. Aro thangwi bo se nana rok ringwi tong, o nana, hinwi joka, oro ang naha nai khe ta. Amse, o kumui se ble, hinwi se ma hinji o. Nana rok ringwi tongo yo. O mayo. Nwng saimano tong khe nwng saimano tang nwng hai khe bole. Nwng saimano sa yamrok bini mung yamrok nwng tongla. Aswk da yamrok ba? 2 din swk hwnkhe nwng ekdom kaham khe saiman thangnai. Ang le, ang bwswk khe aro satung bwsai ma tokha ma le suka bai twi kisa khani khe de. Aswk de ako, aswk di. Huh, leng suka. Nungdi. Ma, leng suka ble. Mwkhang rok kwchang kwchang hai ya. Mwnai hwnkha khe nwng bo phale phaikya ba, tam chalani hwnwi tabuk asiri siri ba mui kothor rok maya. Tam tong bo bai? Iko abo kosoi rong tongo hwnkha khe, abono ang rok khlai chalai sio, hwnkhe sari rok kisa kakai rok phano nahar chalai ta haya da ba? E, au, nwng mayung khunju to tong bai? Mayung khunju? Tongo, hai phano. Ma, o, khe mayung si kirjak phu, khe mayung khunju chana tong ayo. Abo kwrwi nwng o agi thokjak mani hai, abo khe to kwrwi manai. Hwnkhe abono chalai sino hwno ang khe. Ang khe mayung khunju thokjago. Aw, ang bo thokjak abono taklai kamini na swngli ang khe phasia phatini chama bai pai thang ta. Hwnkhe desin chalai na. Aw, je tongma bai abo chalai bai. Risum rwi he da. Ro aswk thas khe. Nini kumui kok sai tongra sidi, hwnkhe ang ya mui rok ni tiyar khai na manai. Dakhon. Je tongma bai. Kok sai tongra da ko. Hai, to mwnai, nwng mayung khunju chao hai da? E, hai, mayung khunju thok ya diba, thok sugo. Hai, mayung khunju rok thok hai da, buino mayung no sikijak, nwng mayung khunju chao. Hai, mayung khunju chaya diba? Mante bo mayung khunju rok chao sai chungkhe. Mayung khunju, mayung khunju no, mayung khunju no simi khunju no kosoi mayung khunju. Abono se. Kosoi je mayung khunju he. E, kosoi mayung khunju tongo. Mo kumui le, yamrok hima le, yamrok no wngna. Amdok sima naisinai. Nogo kebo da tong bai? Sabo wngkha? Swngse. O, tongo de bai no ringna. A bai! Phaigari ko sabo phai tokha. Sabo phai. Aswk phaigari oro phano. O, aswk laigra de abo hi. Aswk di hi. nang tei tamo sa hai da. Mwkhang naisik khe kok sakhe se aram nango. O bai, chwng koni se o je o jaga para kwtal se hemini borok se se. O norok da. Abono ang bo tini puila nukgo nukgo abono sinimai hemwi tongkha tang mai thangjakya kisa balok khala. Obono ko chwngbo. Norok bo nokhoya hwnkhe. O parani borok bai bo siu sini lai thangkhe. Hwnkhe norok bo norok bai chwng nok gana gana hwnkhe ba. Hwnkhe abono norok bai sini lai tei hwnkhe tei ko chini nok bo paikha hwnkhe abono iko kwtwi rok phano chari sini nai hai khe ba. Kwtwi rok bo tongna nangya bwla. Hai da sarik rogo ang bo. Nango hai bono kota mane chini nok paimani bwla hwnkhe kotor khe khai be phano. Omorok phano chari ni tei hai khe ba. Kwtwi rok tongna nang hai berai tong khe paio. Ang bo ya mamu songwi tongma si. Bai. Oho. Hambai hambai mwnai. Tubui char phaimani bagwi. Chalai te norok bo. Chao no bai. Abo no khe chwng iko nogo bo samung tongo ba. Iko ta kisa haino malai tei hinwi haimani ta hwnkhe chwng thangsi on ta. Do hwnkhe berai tong phaidi, ang bo berai rok. Aw bai, nwng berai rok tong phaidi. Norok bo phaimani aswk balok phaiya ko ba. Aswk kunu saimaya kho ka bo kwtwi rok. Hwnkhe abo no ta. Da ko mwnai. Hwnkhe bai chwng thangsi no. Jora mankha ang bo phai norok bo phaidi he. Ako bai. Noksa no ari kwthai tongna nango. Mwnai bo bormon. Dogan manta. Ban ke bo dogano. O no, yang ni dogano man ta. Bai ke saman sa nongo dogano borman. Sing kri blam te. Kri ba? Ba, thongmane. Mo kumui le yamrok sibu bai samani. Thangwi se ma nai kisa. Kumui, nong dogano kubui de maya? Hai phano aro o borok je ladu rwphaimani, a jaga o a packet o bo dogan no man tei bo jaga ni abo swijak tongo. Kubui da? Khe packet bor man sa? Hai bo oro thangwi ma nainai ta. Bo oro da? Hwnkhe sob nai sa? Nwng nai di ta, nwng sokjak wngkha. Hwnkhe dohok ang tabuk thang nai sini hwnkhe. Phiya, jate manje jat khai. Manje jat khai? Nwng sudu nai sini phaidi. Nwng phone nai rwngna ble? Ri rwng ba? Ako nai sini phaidi phiya manje jat. Dohok ang thang do. Ola, olo lachi mai chang na phiya kumui. Ingya, ingya, ingya. Phiya. Ka olo khai nwng bai bai hinjak nai. Tongor kumui. Tamo. Lachi mai chang ya twi phiya. Phiya. Nai sini phaidi do. Bang. Mola thokla se. Mle. Tei kaisa tongma chai sima si sinai. Omo nai wngliya. Hansa! Ang khokya! Ang khokya! Ang khokya! Ang khokya, sabo, sabo. Oma ta sajiri ba, ni nongni bwsai rok se nongni ladu khogwi chai khi kai bre. Oma, tam ladu khogwi chai, ai hai gela. Tam jani ladu rok sa hutam gela. Bahai ke, bahai ke, nwng khogwi chara buni nong ya ko mani no ya ruwa. Tam nwng khai ladu kaisa bagwi tam khaba aswk do. Tam khaba bo thango. Thang ladu chai phai Tam nwng buphur thangsa. Ang ladu chaya. Chai ang ladu chai, chai dora no. Siring sangani nwng bo. Ang bwsai no ang bo amtwi chala kok saya, chai khe chaya, chao khe chao sao. Ang khe ang bwsai wngwi tongna se buitu kwrwi. Nwng tongma se ma ladu kaisa bagwi hai tawa je. Khna da kok khna de. Ang bo ang bwsai no puitu tongwi dosa phan chakha, khopan khoga, jespan khe ta, nwng khe tang bang kha ba se ladu dul than bagwi aswk tongma kachik tik tongma. Me se phai jro. Tini sa obo hai wngwi thang kha. Swi jole de ba. Tam jole se de. Ni ya.